Sudah live, kan? Sudah live. Tapi belum begini. Tapi sudah live, kan? Enggak begini, belum lihat orang. Masih live sendiri. Cek, satu, dua, tiga, cek. Satu, dua, tiga, cek. Cek, satu, dua, tiga, cek. Satu, dua, tiga, cek. Cek, satu, dua, tiga, cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga, cek, satu, dua, tiga, cek. Cek, satu, dua, tiga, cek. Cek, satu, dua, tiga, cek. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktianta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 127, siendeken ayat pemena. Yesus Tuhanta, nangkih ku surga. Kam o Yesus, Raja kami, Kam man ikutanken kami, teguh kami pe. La ku surga e. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh musi kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Gia kita dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayaan enda, ate Dibata petetap ukurta ngelakoken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Jesus Kristus. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas wari enda Tuhan, banci ibenaken kami kebaktin kerna peringatan Tuhan Jesus nangkih ku surga. Pasu-pasuNdu i bas kami ngelakoken kebaktin kami i bas wari si sendah Tuhan. Pasu-pasuNdu liturgos diaken kami, Bapa Emi Sembiring Kembaran si mabaisa Tuhan. Gelah kerina banci kebaktin kami erdalan alu mehuli, bage pe ertoto kami man pendeta kami si mabai renungen bas wari si sendah. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, gelah kerina kataNdu banci seh man kami kerina ngawan ni perpulungen. Kesah Si Badia ngkuasai kami Tuhan. Man jemaat kami si i bas i rumah, si ngikuti kebaktin live streaming enda Tuhan. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, gelah banci ngikuti kebaktin enda alu mehuli. Bage pe ertoto kami man multimedia Tuhan. Tim si enggo latih mempersikapken kerina kebaktin enda Tuhan. Pasu-pasuNdu ia, gelah kerina perdalanen kebaktin kami Tuhan banci erdalan alu mehuli. Enda pertoton kami enda Tuhan, ipeseh kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 127, siendeken ayat si peduaken. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Perpulungen. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 243, siendeken kari si pemena seh peduaken. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari sibahan paksa tenang bas inganta sekalak-sekalak, paksa tenang sibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus? Paksa tenang sibenaken. Paksa tenang enggo dung, marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 257, siendeken si pemena seh peduaken. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndeleta pe nola, bas si la payo kerina banci roba. perpulungen tedis kam kerina. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras 8. Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 256, siendeken si pertama seh peduaken, tupung kita tedis denga. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Gundari bengket kita i bas ngogeken Kata Dibata, bagin si pemena ibuat bas Kitab Heber 11, menaken ayat 1 seh kari 6. Erkiteken man Dibata. Erkiniteken erti tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerina si la idah. Erkiteken kinitekenna, kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka nge ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Noh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Noh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken, sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Terjeng si enda me ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. O Tuhan, Dibata, Bapa kami si ni Surga, wari enda kami mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Erkiteken si e, Tuhan, pulung kami i bas jabu-jabu kami masing-masing, ngikuti kebaktin kenangkihen Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Tek kami, Bapa, Kam hadir i bas geluh kami. Enggo ipuji, isembah kami Kam, janah genduari seh paksana Kata Dibata isehken man kami kerina. Tek kami maka Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh ukur kami kerinana, seh maka banci alu teneng kami ndengkehken KataNdu. Ipengasup Tuhan kami ngangkaisa, bage pe ngelakokenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ngerana dage Kam, o Bapa. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto. Amin. Salom, mejuah-juah. Selamat mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ku Surga. Ya. Uga beritata, sehat mejuah-juah kerinari? Oke, puji Tuhan. Sehat mejuah-juah kita kerina, erkiteken keleng ate Tuhan si gejapken kita i bas tep-tep wari kegeluhenta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si iorati kita i bas wari enda. Kita mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, ibuat i bas kitab Markus 16, Markus 16 ayat 14 seh ayat 20. Iogeken kami man banta kerina, banci ikutindu i rumah masing-masing nari, ya. Mari sioge Markus 16 ayat 14 seh ayat 20, iogeken kami man banta kerina. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Terjeng jenda ogenta, Markus 16 ayat 14 seh ayat 20. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, ada satu lagu pujian, ya, ende-enden i bas kitab ende-endenta si ngendeken, si nuriken kerna kuga kegeluhen i surga, temata wari si sendah, iangkat Ia ku surga, si beritaken. Ya, senina ras turang, mari sinen kitab ende-endenta nomor 85, kitab ende-endenta nomor 85, bagin si pemena ras si peduaken, mari siendeken lebe ras-ras, kuga arah ende-enden enda dari lagu pujian ini diceritakan tentang bagaimana surga itu kepada kita. Kitab ende-endenta nomor 85, I Surga Kesenangen E. Ras-ras kita ngendekenca ya. Kitab ende-endenta 85. I surga kesenangen e, ku je pengulihenta pe, ku je memerlawesku pe, la rembak ras Tuhanta e. Ayat si peduaken. Melala man ingeten pe. Melala man ingeten pe, si kuinget i doni e, kerina kulupaken nge, si kal seh ku surga e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ende-enden enda siendeken mon kita ngatakenca ende-enden enda, labo ende-enden si meriah ngendekenca, erkiteken usur siendeken i bas kecedan ate. Tapi senina ras turang i bas gelar Tuhan, sebenarnya ende-enden enda ncidahken kinitekenta. Ya, memperlihatkan iman percaya kita kepada Tuhan, bagaimana kita menjalani hidup beriman percaya di dunia ini dengan harapan tujuan kita nanti surga ingan kesenangen e jadi perayakenta, jadi baginta i bas kegeluhenta. Ya, kenca Dibata enggo ndilo kita denggo i bas waktu si la ieteh kita ndigan e. E maka ndai nina i surga kesenangen e. Ternyata dari lagu ini digambarkan bahwa surga itu adalah tempat kesenangan, tempat sukacita. Ya. Janah ku je pengulihenta pe enda ncidahken maka kegeluhenta i doni enda. Ya, hidup kita yang sementara, mengungsi nina kin Pustaka Si Badia kita i doni enda, pengulihenta ku ja? Pengulihen kalak si erkiniteken man Tuhan, e me kap surga e. Ya, janah ku je me perlawesku pe lah rembak ras Tuhanta pe. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, kita iajuk, kita didorong untuk mari tetap hidup dekat dengan Allah, beriman sungguh kepada Tuhan. Ketika kita beriman sungguh kepada Tuhan, anugerah keselamatan Tuhan berikan kepada kita. Selanjutna nina, melala meringeten pe, si kuinget i doni e, kerina kulupaken nge si kal kuseh ku surga e. Hal ini mengajarkan kepada kita tentang hal apa? Ketika kita hidup di dunia ini, sebagai sekalak si erkiniteken man Tuhan, sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, kita hidup di dunia ini, tapi kehidupan kita tidak sama seperti dunia ini. E maka ndai nina, melala man ingeten pe si kuinget i doni e, kerina kulupaken nge. Artinya kita tidak lagi hidup seperti dunia ini, tetapi meskipun kita hidup di dunia, hidup kita harus menjadi hidup yang berjalan dalam kebenaran Tuhan. Lanai kita ikuasai sura-sura dagingta, sura-sura doni enda, tapi sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Jadi arah lagu enda kita banci ngidah. Kita iajarken kerna kuga Tuhan Jesus, e me kap Dibatanta e, si nangkih ku surga, kundul i sebelah kemuhen Dibata Bapa, janah mpesikap ingan man kita. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Bahan khotbahta i bas Markus 16 ayat 14 seh 20. I bas erpagi-pagi wari si sendah nuriken man banta. Ada beberapa hal yang disampaikan dalam Markus 16 ayat 14 sampai 20 ini. Yang pertama yang diceritakan adalah bagaimana Yesus menampakkan diri kepada para murid. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kenca Yesus isalibken, mate, ikuburken, situasi keadaan e erbahansa ajar-ajar dem kebiaren. Para murid merasa ketakutan. Oleh karena apa? Oleh karena mereka selama ini adalah orang-orang yang bersama dengan Yesus. Jangan-jangan nanti kami juga akan mengalami seperti yang Yesus alami. Oleh karena itu, mereka menghindari banyak orang. Iya. Mereka menghindari banyak orang. Mereka hidup bersama-sama di satu tempat, mereka bertemu, berkumpul di satu tempat. Bagi kai si ikataken ndai, i bas ayat 14, dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 12 kalak, asum ia paksa man kerina ras-ras ia dalam suatu tempat, supaya orang yang banyak tidak melihat mereka. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Tupung paksa Jesus ncidahken dirina man ajar-ajar enda. Kai nina Jesus i jenda? Ia. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Ternyata para ajar-ajar, para murid yang ada pada waktu itu, jikalau kita baca dari ayat yang pertama tentang kebangkitan Yesus, Maria Magdalena, ya, Maria Magdalena, Maria ibu Yakobus dan Salome yang bertemu dengan Yesus. Ketika Yesus bangkit menyampaikan kabar kebangkitan Yesus, para murid tidak percaya. La ia tek, ajar-ajar la tek maka Yesus enggo keke i bas si mate nari. Padahal 3,5 tahun mereka berjalan bersama Yesus, menyampaikan kabar baik. Yesus juga sebelum kematiannya sudah menyampaikan hal itu kepada para murid, tetapi mereka tidak percaya. E maka nina Jesus i jenda ndai, ikataken i bas Markus 16, ipandang Jesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna, la ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, berbahagialah orang yang tidak melihat tetapi percaya. Ya, la siidah, tapi tek kita man Dibata. Itu tadi yang disampaikan dalam ogen kita. I bas ogenta ndai Heber 11 nina, "Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la iidah kita." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, hal inilah yang membuat Yesus mencela, mandang ajar-ajarNa si la tek nandangi berita si enggo isehken telu kalak diberu ndai kerna kekeken Jesus. Ya, alu Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajar. Ya. E nuriken maka payo Jesus e enggo keke. Jesus e enggo keke, Yesus sudah bangkit. Alu bage, mpetetap ukur ajar-ajar gelah ulanai biar-biaren bahwa Yesus Kristus yang selama ini bersama dengan mereka sudah bangkit dari kematian. Sudah bersama-sama dengan mereka. Janah i bas perjumpanna, perjumpan Jesus ras ajar-ajar enda, si peduaken kai si ilakoken Jesus? Jesus mengutus para murid. Ya, nina, jenari nina Jesus man ajar-ajar i bas ayat 15, "Laweslah siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Dalam perjumpaan Yesus dengan para muridnya, Ia menyampaikan perintah pengutusan kepada muridnya, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum." Ya, perjumpaan ras ajar-ajar e, mpetetap ukur ajar-ajar, maka Jesus e enggo keke, janah isehken Jesus perentah man ajar-ajar guna nehken Berita Si Meriah, meritaken Berita Si Meriah man nterem jelma. Tugas menyampaikan kabar baik kepada segala makhluk, yaitu keselamatan oleh karena anugerah Tuhan dalam iman kepada Yesus Kristus. Keselamaten e erkiteken pemere Dibata i bas kita erkiniteken man baNa. Janah kalak si ngaku erkiniteken man Tuhan, ia iperidiken me. Em si banci ioge kita i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul. Kenca nusur Kesah Si Badia man kerina ajar-ajar, i bas Perbahanen Rasul 2, erbahanca ajar-ajar pe reh pangna nehken Berita Si Meriah man kalak si deban. Dan ketika Petrus berkhotbah, menyampaikan firman Tuhan, ribuan orang yang memberi diri untuk dibaptis. Ada 3.000 orang yang percaya dan memberi diri untuk dibaptis. I bas nehken Berita Si Meriah. Yang ketiga, apa yang disampaikan? Orang yang percaya kepada Tuhan menerima kuasa, ibereken kuasa. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru, adi icikepna nipe ntah inemna racun labo kaden pe, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Jadi, setiap orang yang percaya kepada Tuhan, Tuhan berikan kuasa, ya, berkuasa dalam kehidupan ini. Tinggal bagaimana kita mempergunakannya dengan baik. Tapi ula ka jadi kesombongan diri. Apai racun e, adi kuinem kari labo aku gapa pe, enggo kap lit bas aku Kesah Si Badia, la bage. Ya. Orang-orang yang percaya kepada Tuhan diberikan karunia. Diberikan karunia. Ibereken Dibata kengasupen erbahan tanda-tanda nina ndai i jenda. Orang yang percaya kepada Tuhan menerima kuasa. Dan setelah itu terjadi, kai si ikataken i bas ayat 19 seh ku ayat 20, Jesus nangkih ku surga. Iya. Jesus naik ke surga. Setelah Yesus menyampaikan pesannya kepada muridnya, Ia naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Lalu para murid pergi untuk memberitakan Injil kepada banyak orang. Ini adalah pesan Yesus bagi kita sebelum Dia naik ke surga. Dia menyampaikan kepada para murid, "Pergilah, laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina jelma." Artina labo ngenca man ajar-ajar, tapi man banta kerina. Ya, alu bage kalak si erkiniteken man Tuhan, orang yang percaya kepada Kristus, sebagai seorang pengikut Kristus, seorang yang beriman sungguh kepada Tuhan. Iya, kinitekenna e teridah i bas kata, i bas perbahanen, i bas semangat guna nehken Berita Si Meriah man kalak si deban. Guna nehken Berita Si Meriah man kalak si deban, kinitekenta tetap man Dibata. Dalam Ibrani 11 ayat 1 sampai 6 tadi diceritakan tentang tokoh-tokoh iman. Isingetken kerna Abel, isingetken kerna Enoh. Habel yang adalah orang yang percaya kepada Tuhan memberikan persembahan yang sungguh-sungguh kepada Tuhan. Enok yang dalam kehidupannya tetap setia berjalan dalam kebenaran Tuhan. Ertina kai? I bas segedang-gedang kegeluhenta, sepanjang jalan kehidupan kita, kita tetap setia kepada Tuhan dari awal sampai akhir. Setia sampai akhir, labo ngenca ende-enden kalak Karo lit. Setia sampai akhir. I bas kegeluhen erkiniteken pe arus setia sampai akhir kepada Yesus. Setia, setialah, setia sampai mati. Tetap setia erkiniteken man Tuhan. Bagem kegeluhenta, i bas erkiniteken man Tuhan, senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Sama seperti Habel dan Henoh, kita pun harus tetap setia bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Adi temata ndai i bas wari si sendah nina, "Iangkat Ia ku surga," si beritaken. Bagaimana memberitakan tentang surga itu kepada dunia? Jadi, surga itu bukan hanya persoalan nanti setelah Tuhan memanggil kita kedua, pada waktu datang Yesus kedua kali, kita dipanggil Tuhan di situ surga, tidak. Tapi pada saat ini dan kini, bagaimana surga itu juga sebenarnya sudah dimulai di dunia ini. Kuga carana e banci silakoken? Beritaken nina ndai, i bas temata, "Iangkat Ia ku surga," si beritaken. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Bagaimana hal ini bisa kita lakukan? Dalam kehidupan kita pada saat ini, kita bisa melihat bagaimana situasi keadaan kehidupan kita pada saat ini. Banyak sekali persoalan hidup yang kita alami. Tetapi sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, hadirkanlah kasih di mana ada perselisihan. Hadirkanlah kedamaian di mana ada pertikaian. Hadirkanlah sukacita di mana ada dukacita. Iya, hadirkanlah kecukupan di mana ada kekurangan. Dan hadirkanlah senyuman di mana ada tangisan. Ertina, kuga kita banci mabai dame sejahtera man kalak si deban i tengah-tengah kiniseran paksa genduari? Bagem kita mabai surga e, kerajan Dibata e, man kalak si lit i bas kiniseran tupung paksa genduari. Bagem caranta nehken Berita Si Meriah. Karena Jesus si enggo nangkih ku surga e man nterem jelma, jadi bisa kita lakukan. Jadi surga itu bukan persoalan nanti, tapi mulai daripada saat ini, ketika kita ada di dunia ini, kita dapat memberikan sukacita, memberikan semangat, memberikan dorongan, motivasi, doa, nampati kalak si deban, kalak si ngejapkensa, si ndatkensa penampat i bas kita nari, ngejapken dame sejahtera em surga e. Alu bage kita ersaksi kerna Tuhan, bagi kai si ikataken tema, "Iangkat Ia ku surga," si beritaken. Oleh karena itu, di tengah-tengah krisis kehidupan kita saat ini, yang kita hadapi oleh karena pergumulan hidup yang kita alami pada saat ini, apa yang bisa kita lakukan? Mari tetap memberikan semangat bagi orang lain. Mari tetap mendoakan orang lain. Mari tetap kita menyatakan kasih kita, nggeluh sisampat-sampaten, sikeleng-kelengen. Gelah alu bage tergejap nanamna Jesus si enggo nangkih ku surga e, i bas kegeluhenta kerina i doni enda. E maka mari sidalani kegeluhenta, tetap semangat menjalani hidup kita setiap hari, jangan menyerah, dan jadilah kuat. Kita percaya bahwa Tuhan yang menguatkan dan meneguhkan kita. Tuhan memberkati kita semua. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, si enggo ngajari kami selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan. Segelah kami pe tetap setia erkiniteken man Tuhan, tutus Ndalani kegeluhen kami i bas kebenaren Tuhan. Meritaken Berita Si Meriah, ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma. Sah maka kegeluhen kami enda pe banci ncidahken terang Tuhan i japa pe kami ringan. Bujur Tuhan, pengasup kami ngelakoken kataNdu alu mehuli. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari genduari tedis kita. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, penggalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1 seh 2. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, bagin si pemena ras si peduaken. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat. O Bapa kami si ni Surga, si itandai kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si iperingeti kami bas wari si sendah kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Bage pe Dibata si isembah kami i bas Kesah Si Badia, si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, sabap tuhu mbelin keleng atendu si tetap nemani kami. Amin gia kegeluhen kami i bas paksa genduari enda alu erbage situasi keadaan, mungkin lit keriahen ukur, tapi la kurang pe kiniseran si gejapken kami, Tuhan. I je pe tek kami maka Tuhan tetap mpegegehi kami. Tuhan tetap nemani kami. E maka Tuhan, isehken kami bujur man Tuhan. Igejapken kami pe tetap ibereken Tuhan man kami kepentaren, lako banci ndalani kegeluhen kami alu mehuli. I tengah-tengah situasi keadaan kami paksa genduari, iajarken Tuhan kami enggo guna njagai kesehaten kami alu mehuli, Bapa. Sehat mejuah-juah kami kerina, isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Bage pe tek kami maka i bas kuasa Tuhan, kerina senina dingen turang kami, si lit i bas keadaan pemulihan i bas sakit nari, si lit i bas keadaan sakit, tek kami pe, Tuhan, i bas kuasandu, Kam si nampatisa, Kam si masu-masusa kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP si telu sada enda, segelah tetap sehat-sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan saja. Bage pe, o Bapa kami si ni Surga, tek kami, Tuhan, maka Kesah Si Badia si mabai kami, gelah tetap tutus setia erkiniteken man Tuhan i bas segedang-gedang kegeluhen kami. Iajarken Tuhan kami guna banci terus turut muat bagin, nggeluh si sampat-sampaten i bas kiniseran kegeluhen kami, o Bapa kami si ni Surga. O Tuhan, iidahndu ketedehen ate kami kerinana. Kenca enggo lebih 2 bulan kami erkebaktin i rumah kami masing-masing, Tuhan. Tedeh kel ate kami, guna banci kami ersembah man Tuhan i bas rumah pertoton. Tapi erkiteken situasi kami la kami banci pulung i bas rumah pertoton. E maka Tuhan, erpengarapen kal kami tuhu-tuhu, maka i bas waktu si lanai ndekah, i bas waktu Tuhan si mehuli, si mereken kami kesehaten, si mabai kami banci mentasi kiniseran kami erkiteken pandemi COVID-19 enda. Pandemi enda pe banci berlalu, janah banci ka kami pulung i bas rumah pertoton, lako ersembah man Tuhan saja. Bage pe ibengketi kami me menaken wari si sendah, ibahan me sebelang-belang GBKP kerna 10 wari ertoto. I ja ibenaken kami i bas jabu-jabu kami, 3 wari kami ertoto, masing-masing bas jabu-jabu kami. Janah 7 warina pe pagi bengket kami ku bas pekan doa, kebaktin pekan doa, si ilakoken kami secara tingkat klasis melalui live streaming. Tek kami i je pe Tuhan, Tuhan hadir, mpegegehi kami kerinana, segelah banci ibengketi kami ku bas 10 wari ertoto enda alu mehuli, mpegegehi kiniteken kami, mpetetap pengarapen kami man Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si gejapken kami. Erkiteken belinna keleng atendu, enggo pepulung kami persembahan kami. Alokenlah persembahan kami enda jadi persembahan si ngena ate Tuhan saja. La lupa kami notoken pe Tuhan, kerina senina dingen turang kami warga sekitar gereja enda, gelah ia pe kerina sehat mejuah-juah, o Tuhan. Tetap lit i bas sehat-sehat erkiteken keleng ate Tuhan. Ajar kami pe banci nggeluh berdampingen alu mehuli ras warga sekitar gereja kami. La lupa kami notoken pemerentah kami, bangsa ras negara kami enda. Sampatilah kami, o Tuhan, segelahna bangsa ras negara kami enda pe tetap lit i bas dame sejahtera, janah idah Tuhan paksa genduari enda, Tuhan. Mungkin enggo nterem kalak lanai lit kebiaren nandangi COVID-19. Mungkin erkiteken perbeben ekonomi, i bas si e pe pengarapen kami man Tuhan. Tuhan, singetkenlah kami kerina, banci njagai diri kami, segelah kami tetap sehat-sehat. Ajari kami tetap patuh nandangi kai si nianjurken pemerintah, segelah perjuangan kami bersama guna memutus penyebaran COVID-19 enda pe banci erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Sampati pasu-pasu kerina tim medis kami, tetap sehat-sehat, megegeh i bas ndalanken tugas pelayanen nampati si sakit, segelah ia pe sehat-sehat i bas sada jabuna. Bujur Bapa, enda me toto kami, Tuhan si masu-masu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda, bage pe i belang-belang doni enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta. Kitap Ende-endenta nomor 295, bagin si pemena ras peduaken. Meriah kal ukurku meritaken gelarNa, berita kerna Yesus ras keleng ateNa. Meriah kal ukurku nuriken si benar, peturah kiniteken, ukurku terkintar. Pembarkenlah kataNa, gempa kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta, ras keleng ateNa. Meriah kal ukurku meritaken gelarNa, ergan kuasa gelarNa asang doni enda. Meriah kal ukurku nuriken man bandu enda berita si mbelin, si erbahanca terkelin. Pembarkenlah kataNa, gempa kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta, ras keleng ateNa. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajar, mari ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari situtup kebaktianta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus. Kataken kami bujur Tuhan, i bas wari enda Tuhan, i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ku Surga enggo dung ilakoken kami Tuhan. Bujur Bapa, bas wari enda pe ertoto kami Tuhan, man diaken kami Bapa Emi Sembiring, si enggo membabai i bas liturgi. Pasu-pasundu ia Tuhan, i bas pelayananna bage pe kesehatanna Tuhan, bage pe man keluarga, Nora ras anak-anak, Kam tetap menemani engkawali i bas kegeluhenna. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man pendeta kami. Kamlah tetap pasu-pasundu kerina pelayananna Tuhan. Kamlah tetap memberikan kesehatan bage pe naras ras anak-anak, Kam tetap menemani. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man tim multimedia. Kamlah tetap menemani i bas kerina kegeluhenna, bage pe rencana-rencana kebaktian kami berikutna, Tuhan. Kam tetap masu-masu tim multimedia guna nsikapken kerina gelah kebaktian kami banci tetap erdalan alu mehuli. Bage pe organis ras song leader, Kamlah tetap mereken kesehatan man bana, Tuhan. Kamlah tetap menemani i bas kegeluhenna. Bujur Bapa, kentisik nari mulih kami ku ringan kami sekalak-sekalak. Kamlah tetap menemani i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda pertoton kami, alemi kerina salah ras dosa kami, gelah kami layak dat pasu-pasu i bas Kam nari. Bujur Bapa, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Man bandu perpulungen si kelengi Tuhan, imomoken kami, ula kita lupa kari kebaktian KKR jam 10.30. Asa bancina siikuti, siahken anak-anakta gelah ngikuti kebaktian KKR enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.